Quand la ville saoule de Christophe Grossi, chez Publinet, le 3 de 4 fois Maryse. Je me souviens de tes rebonds, de nos correspondances d'enfer à Rochereau, que veux-tu, des mots étrangers que tu trempais, tordais, colorais, fripais, retournais jusqu'à les faire résonner dans ta propre langue, des voyages immobiles, des avions que tu nous faisais prendre, vroom, des fleurs que nous respirions, des corps en toi tombés que tu relevais par ta danse, des voix du dehors qui entraient dans la phrase, quelqu'un dit, de ta main serrée, serrée, de ta main point levée, de ta main ouverte, ton sourire toujours, malgré la douleur, la fatigue, de l'ombre derrière que je savais plus forte désormais, des poissons que le charroux attrapait parfois. Je me souviens de ta voix au téléphone et de tes courriels, souvent lus sous la ville. Sous la ville, je suis presque seule à cette heure. Sous la ville, tu vas rejoindre l'abyssale liste. Sous la ville, ton cabaret. Plus tard, longtemps après, peu importe quand et où. Quelques lampions dans la nuit, les chaises du jardin au fond d'un bistrot me ramèneront une fois encore vers toi, dans ton jardin, ton semenoir. Et puis tout de même, le 4. On approchait de la Toussaint. On pouvait lire à l'entrée qu'on avait mis tout en œuvre pour sécuriser les visiteurs. Phrase qui m'aurait fait rire dans un autre contexte. On approchait de la Toussaint et nous avancions lentement. Quelques-uns se saluaient, se tenaient par le bras, parlaient à voix basse. D'autres regardaient autour d'eux. Des touristes prenaient des photos, s'arrêtaient, écourtaient leur visite, observaient la scène. On avait installé un micro grâce auquel parler, se souvenir, lire, chanter, lire et même rire. Puis des clowns ont commencé à siffler faux, à tourner autour de nous, à nous regarder dans les yeux pendant que nous dispersions quelques pétales de rose, l'une de tes fleurs préférées, dans le caveau. La nuit tombée, quelqu'un agitait une cloche, on nous mettait dehors, dehors, dehors. Avant d'entrer dans le pub irlandais, comme il restait quelques pétales dans le grand sac en craft, chacun a pu se servir, en prendre avec lui. Plus tard, j'ai étalé les pétales sur la table basse en verre dépoli, avant de les prendre en photo. Plus tard, j'ai adressé cette photo à Francis Royot, qui n'avait pu être avec nous, et dont c'était l'anniversaire. Comme je savais que malgré la distance, il avait été là, j'ai pensé à lui, qui lui aussi aurait aimé garder près de lui des pétales de l'adieu. Plus tard, il m'a écrit que j'avais bien fait. Lui aussi est mort, maintenant. Plus tard, j'ai disposé les pétales dans une vieille soupière en faïence. Aujourd'hui, les couleurs sont toujours aussi vives et même si les pétales ont séché, ils n'ont rien perdu de leur parfum. C'est du fétichisme, je sais bien, mais régulièrement je plonge ma main dans la soupière, soupèse les pétales, les observe, les hume. Et je pense alors à ton collage acheté quelques jours avant ta mort, un collage que tu avais intitulé Pollen. La vie insiste au soleil, le lis-tu mon petit message dans le blanc pollen. Maryse H, Semenoir, Porte-Manger 21. Avec la couverture du livre de Christophe Grossi et des dessins et photos de Maryse H que j'ai retrouvés grâce au vase communicant.